Республика үрдүнэн хаарбах туруктаах дьиэлэри көһөрүү тосхолунан саҥа дьиэлэр күннэтэ дьэндэйэллэр. Бу күннэргэ Сунтаарга эмиэ саҥа дьиэ арыллынна. Бу туһунан сиһилии Сунтаардааҕы корреспондент сырдатар. Хаарбах туруктаах дьиэлэри көһөрүү тосхолунан ааспыт сыл муус устар ыйыттан саҕаламмыт саҥа дьиэ номнуо олоххо киирдэ. Бу тосхолунан уопсайа сэттэ дьиэ тутуллубутуттан алтата мас оҥоһуулаахтара, онтон бу сэттис дьиэ таас дьиэ буолбута олохтоохторго өссө үөрүүлээх. Бу дьиэлэри үксүн профстрой уонна вид олохтоох тутуу тэрилтэлэрэ туталлар. Уонна бу дьиэ тутуутугар буоллаҕынан Хунтаарга оҥоһуллубут арболит материалын ООСАФ тэрилтэ салайааччы Алексеев Степан биһигини хааччыйда. Ол эмиэ улахан оруолу оонньуур, потому что материалбытын именно бу основной несущий материалбыт Хунтаарга оҥоһуллар буолан биһиэхэ ол улахан чэпчэтиини оҥордо диэххэ наада. Бу эргэ дьиэҕэ 45 сыл устата олорбут Раиса Михайлова олоҕун үтүө түгэннэрэ бу дьиэҕэ ааста. Онон кини саҥа дьиэҕэ көһөрүгэр төһө да харааһыннар үөрүүтэ ону баһыйар. Ото бу эргэ дьиэттэн хаарбах дьиэттэн баһаҥа дьиэҕэ киирэн дьэ наһаа үөрэн долгуйан тураммын дьэ махтанабын. Уонна бу биһиги дьиэбит толору хааччылыылаах, уулаах, хаардаах. Онон дьэ бу хаҥа дьиэбит бөҕө туруктаах, сылаас уонна уһун үйэлээх буоллун. Саҥа дьиэ олоххо киириитэ нэһилиэк икки баһылыктара Дьулустаан Никифоров уонна Эдуард Филиппов үтүө өҥөлөрө буолар. Эдэр баһылык бу тосхолунан үлэтэ манан тохтообот, өссө даҕаны былаана киэҥ. Саха сирин республикатын Ил Дархана Егор Афанасьевич бу дьиэлэр киирэллэригэр эмиэ көмөтө диэн улахан элбэх уонна ол ааны бу кэлэр сылларбыт эмиэ уон дьиэ киирэригэр диэн уонна даҕаны өссө кэлэр сылларбыт эмиэ атын программа үлэлээммит бу блокированный дьиэлэрбитин уонна Хунтаар нэһилиэгэр баар дьиэлэр эмиэ киллэрэргэ үлэлэһэ сылдьабыт. 1970 сыллаах эргэ дьиэттэн сабыс-саҥа советскай икки дроп биир дьиэтигэр номнуо көһөн киирбит олохтоохтор махталлара улахан, малааһыннара үөрүүлээх. Мария Кобельянова, Михаил Сивцев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.